sinule.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame ühte meie e-poe www.kaunitar.ee toodet. Lolita Lempika, Lolita Lempika, parfüüm naistele 50 ml. Värske ja eksootilise lõhnaga Lolita Lempika parfüüm on ideaalne kooslus lagritsa ja aniisi säravatest varjunditest. Naiseliku ilu rõhutava parfüümi ja roomi muudavad maagiliseks selles sisalduvad koostisained. Nendeks on näiteks kannike, vanill, praline, tonka uba ja iiris. Hinda stiilipuhtaid ja salapäraseid aroome ning proovi kütkestavat Lolita Lempika parfüümi. Tule külasta meid ja leia tutvustatud toode kasutades otsingut kodulehel. Kaunitar.ee, sinu parfüümipood internetis.